kugaya mpunga kuliwonde. Dr. Usi anati ndokhumudwa kuti pali akuluakulu ena abungweri omwe mwadala akubwenzeretsa mbuyo ntchito yotukula ADMAC. Pali anthu ena sanayenera kumagwira ntchito kundunako, sanayenera kugwira ntchito ku ADMAC ndi ma agencies ena. Malingana ndi zimene zinakuchitazo, ena anayenera kukhala mpakali panopa atamangidwa, ena kuchosedwa ntchito. Ndiye ndawuza CEO kunena kuti musayerekeze kusunga anthu oterowo. Kama zitchula kuti ifeyo ndifeyo oti titakolekana mundale chani amene amangidwe amene wachosedwe. ADMAC should be free. Apa wachuli kwa mtsogoleriyu analamula bungwe la ADMAC kuti liyambe kugawa mpunga mwaulere kwa anthu omwe akhudzika ndi njala. Pali zambiri zimene akuchita bwino monga kugaya mpunga nzabwino kwambiri. Komano ndinafuna kudziwa kuti tili mpunga wambirimbiri, ndiye ndafunsafunso kuti mpunga wambiri uwu ndi wathu pakuti tili matanzi ambiri mpunga wathu. Tingathe kuugaya umenewu ndikupereka kwa anthu amene ali panjala, yankho linali simukupangiranji panalibe yankho. Ndiye tanena kuti mpunga ungati uli wathu tingathe kuugaya ndikupereka kwa anthu amene akuvutika ndi njala, chitani chomwecho. Ndiye tawuza kuti achite chomwecho. Mawu ake mkulu wa ADMAC Daniel Makata anati ADMAC ndi odzipereka kukwaniritsa masomphenya omwe akhazikitsidwa ndi utsogoleri wa dziko lino. Mpungawo tili nawo inunso mwauona. Mwina chifukwa choti nthawi zambiri tikamati ADMAC anthu amangona amationa ngati ogawa chimanga kapena ogulitsa chimanga. Mpungawo tikapititsa m'misika nthawi zambiri umangokhalanso chifukwa choti anthu sakuganiza kuti akhoza kupeza mpunga kapena sakudziwa kuti kuli mpunga. Ndiye chimene tichite ndi momwe anenera Vice President ndoti tilimbikitse mpunga umenewo uzipezeka mosavuta m'misika mwathu, uzipezeka m'misika yathu pena paliponse kuti Malawi wina aliyense amene akusowa chakudya akhale ndi access kwa mpunga umenewo. Mpunga tili nawo ndipo upezeka ndipo ndiatsimikizira Malawi kuti malingana mwa nenera Vice President kuti mpunga umenewo upezeka, ifeyo tichita chinechi yonse kuti mpunga umenewo ukhale m'madera onse kumene ADMAC ili. Apa Amakata anatsimikizira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kuti bungweri liyesetsa kuthana ndi wina aliyense yemwe angafune kubwezeretsa pansi ntchito zake. Panopa talemba anthu amene tikukhulupirira kuti tikuyena tizigwira ntchito mwa ukadaulo oyenerera, ndipo ndi ambiri amene tikugwira ntchito mwachoncho. Komabe alipo ena awiri atatu amene nthawi zina amakhala kuti inu mupita kutsogolo ma step 5 waja afuna kubwezereni ena 6 mbuyomo. Amenewo ambiri ndithu tachotsa, ena tamangitsa kumene monga mwana na Vice President, ndipo tipitiriza kutero chifukwa choti cholinga chathu ndi choti tikonzenso bungweli litumikire Amalawi moyenerera, ndipo wina aliyense ofuna kutibwezeretsa mbuyo ifeyo sitimulola chifukwa takonzeka kuti Malawi akaona bungwe la ADMAC aziona chiyembekezo. Atayendera ADMAC kuliwonde wachiwiri kwa president wa dziko lino anapitirira ku konsolo ya Zomba komwe anakumana ndi akuluakulu oyendetsa konsoloyi. Apa Dr. Michael Usi anayamikira ntchito yotamandika yomwe konsoloyi ikugwira. Kenaka Dr. Usi anakayendera ntchito za konsoloyi monga Bwaila Lodge komanso malo opanga mpweya ophikira kudzera ku ndowe za ng'ombe kuthondwe omwe akuyendetsedwa ndi konsoloyi. Blessings Chedeuka, MBC. Unduna wa ulimi wati kugwiritsa ntchito makina pa ulimi ndi njira imene ingathandize kupititsa patsogolo ulimi mdziko muno. Nduna ya ulimi Asam Kawale yanena izi ku Lilongwe pamene imalandira makina odzalira mpunga kuchokera ku kampani ya Delta Automobiles, ndipo iwo anati makinawa athandizira kuti ntchito yolima mpunga idziyenda mwachangu. Maiso Chikhadzula wadza ndi ripoti. Akawale omwe ali limodzi ndi anthu ogwira ntchito ku nthambi yoona za minda ikuluikulu ya Mega Farm Support Unit ati kudzera ku nthambi boma lipitiriza kugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana pokweza ntchito za ulimi mdziko muno. Akawale ndi zomwe kampani ya Delta Automobiles yachita zithandiza kwambiri kusintha ntchito za malimidwe mdziko muno maka pa ulimi wa mpunga, zomwe zithandiza kwambiri kuti alimi asiye kudalira khaso ndi kumagwiritsa ntchito makina. Iwo anati masomphenya a Malawi 2063 atha kutheka ngati ntchito ya minda ikuluikulu ingathe kulandira thandizo losiyanasiyana lomwe likufunika. Tali chifukwa unduna wa zaulimi kudzera ku department yathu ya Mega Farm talandira makina amene amadzala mpunga pa mizere 6 nthawi imodzi.
masomphenya athu a 2063 amatipanga guide kuti kuno ku Malawi ulimi kuti upite mtsogolo pafunika tizigwiritsa ntchito makina ngati amenewa, chizungu timati mechanization. Ndiye ku Mega Farm Support Unit tikuonetsetsa kuti masomphenya amenewa akwaniritsidwe. Pogwiritsa ntchito makina amenewa pali zinthu zingapo zimene zichitike ku ulimi. Choyamba, alimi azilima malo ambiri pa nthawi yochepa. Chachiwiri, poti mashiniwa ndodzala mpunga azidzala mpunga wambiri pa nthawi yochepa kwambiri. Chachitatu, ndalama zimene aziononga mwina polipira mu chizungu timati labor zikhala zocheperako, pamapeto pake akhale ndi profit ambiri. Cha number 4, zithandizanso kuti zithandize pa process yonse ya mechanization ya production komanso value addition. Mawu ake mkulu oona za malonda ku kampani ya Delta Automobiles, nthambi yomwe imagwira ntchito limodzi ndi kampani ya Mahindra mdziko muno, a Samson Kabano, ali thandizo la makina odzalira mpungawa alipereka ku nduna za malimidwe ngati mbali imodzi yonse odzipereka pothandiza kuti dziko la Malawi likonetse masomphenya ake a Malawi 2063 pokweza ntchito za malimidwe. Pokhala kampani imeneno tikugwira ntchito mu Malawi, takhala tikuyenda madera osiyanasiyana Malawi muno amene timakumana ndi alimi osiyanasiyana, ndiye timakhala tikuwafunsa kuti ndi zinthu ziti zimene mukumana nazo makamaka pa nkhani ya ulimi. Ndi chimodzi chimene amakhala kuti nakumana nacho ndi nkhani ya zipangizo zotakhoza kugwirira kugwiritsa ntchito podzalira komanso zosatenga nthawi. Ndiye ife pokhala kampani ya Mahindra amene tili ndi zipangizo zimenezi tidachiona chinthu choyenera kunena kuti tibweretse machini amene tikhoza kubyalira mpunga. Machina amenewa ndothekera ndithu kuti nakhoza kudzala 1.5 hectares pa tsiku limodzi. Mukhoza kuona ndi ntchito imene imafunika mwina anthu 40 kuti mwina makaka kukwanitsa, koma ichi chikupanga chokha pa tsiku limodzi. So chimene chinchepe chinatipangisa kuti tibweretse, komano poti tachibweretsanso timene kuti mwina tichionetsere kwa anthu kuti mwina make achidziwe. Nchifukwa taona kuti tikachipereka ku boma ndimene likhoza kuthandizira kuti mwina makenso liwathandize alimi ena pamene ena akupeza njira zina zoti nakhoza kupeza machina ngati amene. Kuyambira omwe president wa dziko lino Dr. Magatha Chakwera adakhazikitsa ntchito ya minda ikuluikulu Mega Farms mdziko muno, alimi ambiri akhala ndi chidwi choyambitsa ntchito za ulimi wa minda ikuluikulu yomwe ili kuthekera kuthandiza kuti mdziko muno mudzipezeka chakudya chokwanira. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu wayamikira mabungwe oyima pa okha motsogozedwa ndi bungwe la Girls Not Brides GNB Malawi pogwira ntchito limodzi kuti akwaniritse ndondomeko zothetsa maukwati a ana. Poyankhula pa msonkhano wa masiku awiri omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu ku ndunawo Anetha Mgala ati kugwira ntchito limodzi ndikofunika kwambiri pofuna kuthetsa mabanja ana omwe achuluka mdziko muno. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Malipoti ochokera ku nduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu akuonetsa kuti pa ana 100 aliyonse 37 amalowa m'banja mwachangu. Izi zisonyeza kuti Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko omwe sakuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi vutoli kuno kumwera kwa Africa. Mlembi wamkulu ku ndunawo Anetha Mgala anatsindika kufunika kuti magulu okhuzidwa azigwira ntchito zawo molingana ndi ndondomeko yothana ndi mabanja a ana achichepere komanso kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063 kuti akwaniritse kuteteza ana makamaka achitsikana ku nkhanzazi. Ndondomeko tili nayo isangokhala yokhala pa shelufu nkumayipuputa, chifukwa nthawi zina tikatero ifeyo timakhala ndi zinthu zabwino, mapolisi zabwino, ndondomeko zabwino, koma ngati sitizigwiritsa ntchito ena amazatibera. Kazigwiritsa ntchito kwawo iwo aja kutchuka ndithu khala namba 1. Ndiye tikunena kuti ayi ife sitipanga choncho, ifeyo tigwiritsa ntchito ndondomeko imene tinakhazikitsa ija. Ndiye lero nkuyamba kwake, kuyamba kuonekera kuti tiyambe bwanji, kodi tipange chani. Wapampando wa bungwe loona kuti atsikana sakulowa m'banja mwachangu la Girls Not Brides Malawi anagwirizana ndi zomwe ananena Mgala. Iwo ati nthawi yafika yoti ndondomeko zomwe zakhala zikukonzedwa ndi boma komanso magulu ena okhuzidwa zithandize pochepetsa mabanja ana pofika mchaka cha 2028. Mabanja ana achichepere asamachitike m'Malawi muno. Mabanja ana achichepere ndi nkhaza kwa ana
is a violation ndiyeno mkumano unowu ndiwofunikira kwambiri kuti tionesese kuti kodi vuto limene lili tingalithese bwanji pamodzi. nthumwi za maiko ena kuphatikizapo akuluakulu aku ofesi yaikulu ya bungwe la Girls Not Brides komanso omwe amathandiza pachuma kuchokera ku United Kingdom, Kenya komanso Uganda ali nawo pamwambowu kuti aone mmene dziko lino likuchitira pa nkhani yothetsa maukwati a ana. nkhani izi zikuchoka kuno ku MBC, tionenso mitu yake. mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamema achinyamata a zaka zosaposera makumi atatu 30 kuti akhale nawo pa mkumano wa maso ndi maso komanso masamba ake a mchezo Facebook ndi X omwe azayankhe mafunso awo onse okhudzana ndi zitukuko zomwe wachitira. Unduna wa zaulimi wati kugwiritsa ntchito makina pa ulimi ndi njira imene ingathandize kupititsa patsogolo ulimi mdziko muno. Ndipo kampani zochita malonda mdziko muno azipempha kuti zigwirane manja kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. takulandiraniso tipitirire gawo lachiwiri. nduna yaona za malonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yati pakufunika kuti kampani zochita malonda mdziko muno zigwirane manja kuti chuma chipite patsogolo. Agwengwe anena izi mu mzinda wa Blantyre ku msonkhano ona za mafakitale. Justin Mkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Agwengwe, pakadali pano kampani zosiyanasiyana zikuvutika kupanga katundu kamba kosowa mgwirizano. Iwo anati mwachitsanzo anthu amene akupanga katundu ofunika mabotolo a galasi amagula kunja mabotolowa zomwe zimachititsa kuti mtengo ukhale wokwererapo. Kotero ndunayi inapempha kuti kampani zopanga katundu osiyanasiyana zionetsetse kuti zikuonjezera katundu opanga ndi cholinga choti zopangira katundu zambiri zizigulidwa mdziko muno. Iwo alonjeza kuti boma lithandiza kampani zosiyanasiyana zofuna kupanga izi. Tinayitanizana ndi onse ochita mafactory kuti tikhale pamodzi tione chimene chikusokonekera ndi chani, ndipo ifenso ngati boma titengeponso gawo kuti tithandizane kuti zinthu zikhazikike. Chifukwa zikakhazikika zithandiziranso umoyo wa Malawi kuti nawonso umoyo wake ukhazikike. Poyankhula m'malo mwa mtsogoleri wa bungwe la kampani zosiyanasiyana la MCCCI a Bryson Mkhomawantu anati kampani ziyesesa kuchita zomwe Agwengwe apempha. Komabe Amkhomawantu anapempha boma kuti lichilimike kuchepetsa mavuto amene kampani zikukumana nawo mdziko muno. Ndizoona anduna anatipatsa ifeyo tinganene kuti kutiunikira ndi kutipatsa challenge kunena kuti pali kwati tili ndi mavuto ngati dziko komanso ngati ifeyo kupanga katundu m'Malawi muno tikuyeneka kuti tiziyang'ana patsogolo osayang'ana mavuto. Ndipo chimenechi ndi chimene so ifeyo ngati amene timapanga katundu m'Malawi muno tinachiunikira kale ndipo timakambirana kutsimikiziranaso. Bungwe la UNDP linapempha boma pa msonkhanowu kuti liwonetsetse kuti chuma chikukwera ngakhale chaka chino chifunike ndalama zambiri kamba kachisankho. Msonkhano wachiwiri woona za mafakitale unachitikira pansi pa mfundo yolimbikitsa mgwirizano pakati pa boma ndi ochita malonda omwe si a boma. Justin Mkwewu, MBC Blantyre. Boma lati kuchulukitsa kwa nambala ya anasukulu omwe akupeza nawo ngongole ya maphunziro kuchokera ku bungwe lopereka ngongole kwa anasukulu osowa chithandizo la Higher Education Students Loans and Grants Board kwapangitsa kuti chiwerengero cha anasukulu omwe akutsiriza maphunziro awo ku sukulu zawo kachenjede mdziko muno chikwere. Nduna yoona za maphunziro apamwamba a Jesse Kabwera anena izi pamwamba opereka masetifiketi kwa ophunzira 170 omwe atsiriza maphunziro a uphunzitsi pa sukulu yawo kachenjede ya Nalikule m'boma la Lilongwe. Ndipo mwa ophunzira awa 111 ndi atsikana komanso 59 ndi anyamata. Nduna yoona za maphunziro apamwamba a Jesse Kabwera ati kuonjezera ophunzira omwe apindula mu ndondomeko yomwe ophunzira ochokera mabanja osowa amatenga ngongole tsopano kwayamba kubala zipatso zabwino. Akabwera atinso boma likukonzanso ndondomeko zina ndi maiko ena zoti Amalawi ofuna kupeza maphunziro kunja kwa dziko lino aziwapeza mosavuta komanso
kuti pachitike mgwirizano pakati pa sukulu za ukachenjede ndi unduna wa zamalonda, ulimi komanso migodi ndi cholinga choti ophunzirawa azipeza ntchito mosavuta. Anawa apanga graduate ngakhale kuli mavuto amene anakumana nawo, anawa aonetsa kuti Chakwera amatha kuigwira sector ya higher education. Chabwinonso chosangalatsa ambiri apanga graduate ndi azimayi. Anthu ankati to science azimayi sangaite, koma Chakwera waonetsa kuti mukangoyikako maloni ambiri kulonzi kuthandiza osauka, ifika ambiri osauka ndi azimayi. Ndi chifukwa choti tinachulutsa achuluka azimayi amene akutha kufikira skulu ngati zinozo. Ndekwanga kuti tiye tipitirize nkona mukuona parliament iyi tikupititsa higher education bill kuti vina diploma nawo adzilandira chithandizo kuchoka kuboma. Mukakaona kuma diploma courses ndi kumene kuli azimayi ambiri. So Chakwera akuonetsa kuti akudziwa kuyika mapolisi ndi kupereka implementation. Perekani maloni, koma maloniwo osangoti akhale pa degree, apitenso pachani pa diploma. Mkulu wa koleji ya Nalikule a Elizabeth Meke ayamikira boma kamba kokweza nambala ya ana asukulu osowa chithandizo omwe akupindula ndi ndondomeko ya ngongole kuchokera ku bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board. Ana amene akupindula pa ndondomeko imene boma idayika m'malo ndi tikuthandizira ana amene ali ochepekedwa kuwapatsa ngongole kuti azitha kuphunzira ndithu bwinobwino, alipo ochulukirapo ndithu. Panopo mwina tikozanena kuti alipo oposera 700 amene akuthandizidwa pa dongosolo limeneli. Nalikule college ifeyo tili wothokoza kwambiri kuboma, zikuthandiza kwambiri. Alipo ana ambiri amene akuchokera m'midzimu makolo awo sangakwanitse, zikuwathandizira ndondomeko imeneyi. Tidakakonda kuti ikwerepe. Polankhula m'malo mwa ophunzira omwe alandira masatifiketiwa, a Tracy Sainani ati chaka chino nambala ya ophunzira achitsikana omwe akwanitsa kumaliza maphunziro awo ndiyochuluka kamba ka ndondomekoyi. Chinthu chinthu chachikulu kwambiri chifukwa kuti mbuyomu azimayambisa makhala ophunzira, koma tikaona panopa azimayambira kuphunzira. Choncho azimene ngati kuphunzira naona ngati kuti zikuitha kutukuka bwino, timathandizana ntchito amayi ndi abambo tonse kuphunzira ntchito ziyenda bwino m'Malawi muno, komanso thandizana kuti chitukuko chiyenda bwino m'Malawi muno kubwera kuno kufa tikukhala anthu ambiri ophunzira. Mchaka cha maphunziro cha 2024 kufika 2025 pafupifupi ophunzira okwana 29,000 ochokera msukulu za ukachenjedwe za boma komanso zomwe si za boma apindula ndi ngongole ya bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board. Nambalayi inali yochuluka kuposa zaka zina zonse za mbuyomu, ndipo ndalama zokwana 29 billion Malawi kwacha ndi zomwe zaperekedwa kwa ophunzirawa. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Bungwe logwira ntchito za chifundo za umoyo la Operations Smile Malawi sabata ino ikuchita ma operation aulere kwa ana omwe ali ndi vuto long'ambika milomo ndi kukhala ndi bonkamwa pa chipatala chachikulu cha Zomba. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungweli mdziko muno Mai Desiree Muhango ati pa ntchitoyi akufuna kufikira ana okwana pafupifupi 60 ndi thandizoli. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Mai Muhango, vuto lobadwa ndi milomo yong'ambika komanso kukhala ndi bonkamwa ndi lalikulu pakati pa ana mdziko muno. Iwo ati mwachisanzo mwezi uliwonse amalandira ana obadwa kumene okhala ndi vutoli okwana 25 kufikira 35. Vutoli ndalikulu ndithu chabe kuti silionekera. Pafupi mwezi uliwonse timalandira pafupi ana pakati pa 25 ndi 35 mwezi uliwonse.